Nice work, boys. That was close. Too close. The little tramp. Oh, she's better than I thought. Well, at this rate, he'll be kissing on my sunset for sure. Well, it's time Ursula took matters into her own tentacles. Triton's daughter will be mine. And then I'll make him writhe. I'll see him wriggle like a worm on a hook. Ha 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 ha